dangkhidangnangre. Amichahba akohrü kang Tsingrang, amüsa nyümong arangcheh, nünü ihrü khyang thali khikeh müwajüde nü ningala sere. Ade hiba bekhyah la nü chah yudsirüti khütoi nü mübünung roko. Khütoi limih tsüwa yuva mütsachonü, amübü mürochehba palu kula dangkhidangnangnü nü mübü nü yu khüdu nyinung rungnüm yaro. Ihrü apümnü amnü amüsanü müsachehjang. Nü chahnü amüwanung amüla ngunung ihrü nyüba müipi lasih king nangku nünü khangdujang, amnü nü jingkangjang. Khrista yu khüdu changdanung ih tase müzeh akang nünü biching nünü trong rükungba. Sure tase amnü amüsa langnüba tsiyo dangkhidangnangre uwa Tsingrang nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Akhudi, Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse khudi chamüla jüre. Tsingrangba chah yudsirü khütoi, chünye amüsa nyümong la, abi yu nyichonung shulüm, dangkhidangnangnü yingyaro nührü apüm yang, Khrista la müi salam seyo jüre. Adedinü dikeh, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu ihsa lümdrümba dangkhidangnangnü nyichonung mükapnung, chünye hiba nyümong ihsa te changdanung throchehba azengtacho, Isaiah rore arüh 22. Isaiah chapter 60, verse 22. Tsingrangba yula hita yo lile. Nührü tsutu azauba ko apohkiba mii, rezeh yucho toi kangnung, khode akyang chinang ihnü hi za tikehsohnung, ih Abüdongba. Tsingrangba yu yuchirü abinü alaa müwajüng. Tsingrangba yu yang mükhi mülaide, ihnü atikehcho ih akang la tikehcho khüdu hita changdanyüre. Ih gari münyanung khode sithsachonang hitade driving license linung thsata becho, tunüo driving license müliba gari münyanungba tsü government nü müla mühle. Hütsüeko ihnü driving license nengdang form fill up thsanü, arühnü anguchirünü hütsüba nyümong rongnü ko ih khyang zingza jüko, ako la zingza jüba khanglang, adela arühnü zingza jüba nyümong la tsü khüdunungba, thürekhehba jila roching ko ite yoko. Tange ih hütsü nyangnyü ku anyüh asang la dangkhidangnang tsicho khunang, ku anyüh asang la dangkhidangnang rüchiba, thürekhehba ji chibeko, tsatsa münuko, ta tsata rütsüba kulanü, gari nü konü shangnü 3 mile la lide, 3 mile lang khüduko, ih khüdu dela, gari parking apüm jingkhang beko, akala langzehle, akonü la alang, athalang ting nyitsarü adrong shibülungnü yale. Hütsüeko ih adela münu berütsü khüta mütsarütsüba, tsalang falilang gari jing yale, akala lang aikyala tsü ih tsü züduko, gari tsünüba züdude, hütsüla yarüti driver, gari abüdongrüti tsünü yasohba ite yabarübai. Nü tuepü gari parking müliba hila züroro, ihrü chanyangnü ro, tsatsanü hila ro yakhangko, ihrü test thsarübai, kang nü tuepü yadi jüro, ite yoko arühnü ih mümüdhe, ihnü yoko sorry. Ih la hi ating hila office lang rorüti yo müdangba ating hila yakonü test thsanung tsicho tsü test thsaba tsinung ko rochobai, ako yode, arühnü ihrü mii test thsanung chanyangnü rochobai, gari hitoi nü alongla tuepü hita yaro, abo yo yade, office la nguchirü, arüh amünyi tsü kakat paper register biko thrayaba tsünü rokonü, ite nü side tsü hütsüla yangho ako yocho. Heko ihnü side tsü akhanglangnü shejova, ajongnü khüdula yako, ih yang roba khanglang, hi nü gari mah ko ite yoko, ho hi ih gari, akonü la abinü register la tsü thrayoba khanglang, nü tsako, nü tsing, ako yocho. Ih nyekako, ih nengdang, münyaroko, arüh liba chiko, akonü la office la nguchirünü, akhanglang shi hütsüla yang, ako yoba tsü test tsü ih nengdang thambeko, anyang nyenü yarüsülo, süsümai yingda yako, arüh se nyekako, ih la thambeko, ako ih shemüsunü, künyangnü. Yurü la, ihnü pathsa mümüdheko yuzeng thsanyang choro, ih payo züduko, ako Abüdongba Tsingrangba-nü ih khütang troko tunüo, ihnü hütsü nengdang, Driving test lire ko license nengdang ih tsatsa ku dangkhidangnangnung parünü tsiba tsü pehjüba mükatu. Tangi ih nguchinung apüm Tsingrangba rü nguchi thümba khanglang, münunge tatuba khüdu ko, anyangyanü khüduba yingyarü süla, münu beko, ih ako test thsaba jürochoba, ihnü ade dashi hütsü lümkehle. Tsingrangba yocho nyi khanglang, lüpcho hiba Bible la yoba tsü, za tikehsohnung, zanü lalingnung. Ako hila, Tsingrangba yola Isaiah rore mükiba anyüla yonü lile. Ako ih chah tikehchoba, ihnü hi khodesü münüchare. Driving license ihnü ngude, hi anyüli müyingta khüdu yingnü. Hila office la nguchirütinü amülaba jüchoba, ihnü lede lümkehre. Hütsüeko, ihsa dunü yocho nyi khang, ko ihsa dunü Tsingrangba langla tsü khanglang, Abüdongba Jisu Khrista-nü, ih chah kang, ihsa kang, ihsa kukhi müdhe lile, lüpcho tsü za lalingjüre. Lüpcho nguchiba, khode alalingba müngunang. Ihnü lango khüdu dangkhidangnang kihchiba alalingba müngupe. Mütikehpe, khüta mütsapede, adrongbi suzapere, adrongbi, tatu ya. Tusü, mütikehrü tsü, hütsü du mah, ako ih khanglang shelinung sü kangpere, suzapere, tunüo khanglang, ihnü khütang mükap thingba mütikehrü tsü, khütang ihnü kihchi thingba mütikehrü tsü, suzapere. Ako tatu, mütikehnung tsü, mütsanung tsü, pü hütsüla nguchi changkapere. Tang, Abüdongba Tsingrangba-nü hiri apüm za tikehsohnung. Abüdongba Tsingrangba-nü hiri apüm ih chah nengdang rungnüm jong yoba jole ko ihsa bekhyah la tikehnung. Tsingrangba lümcho tsü ihsanü tikehsohkhang. Tsingrangba lümcho tsü ihsanü nguchikhang. Abüdongba Jisu Khrista nengdang tu atsa lichorü. Ihsa dunü müyingchehrüba mahla. Ihsa dunü Abüdongba Jisu Khrista lümchung mütikehsohrüba du mahla. Abinü la za tikehsohre ko. Ih chah dunü za shelipe, ih chah dunü ade, ade, ade ko ichirüba mahla, Abüdongba Jisu Khrista-nü, abi bekhyah la, zanü hiro, tikehsohnung e, ko Tsingrangba yu tsünü, tsitsa yo lile. Nü alongdi müli changnang liba lanü, zanü akyangba ngunung. Nü alongdi müli, ailüm suro, phamüling lümtanü alongri, khüta mütsa libati, apüm tsü Abüdongba-nü zanü khyamüi pehjünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü phamüling apüm khyücho. Abüdongba Jisu Khrista langla tachi künyangnü tsehsohnung. Nünü tusü yocho nyi khangla. Nünü tusü Abüdongba Jisu Khrista langla tseh khangla. Abüdongba Jisu Khrista nengdang amükohnung tusü mühle. Ih chah dunü müyingchehrüba mahla. Ihsa dunü yocho münyirüba mahla. Abüdongba Jisu Khrista-nü la ihsa nengdang zanü nguchijünung, lalingjünung Bible la yonü lile. Khode ihsanü ahi azengtacho la thingrünang. Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrüti te Kanan liyang wüng ako nyümkehjüba arüh khode Ijip limih lanü shemüsuwücho. Arüh shemüsuwüba bekhyah akhi kya lide. Arühnü amokihdi shirücho. Hiba amokihdi khutsinung tsü jingshenü khunungba alang mühle. Amokihdi khunungba tsü kihtang mühle, alang mühle. Khaulang thing müthehchade, arüh khanglang. Ijiprü sabaiti, guri gari biba, nyübong gari biba, arüh rangnungba tsele, khaulang thing müthehchade, amokihdinü yadi barüba, monotinü complain, ihrü nengdang Ijip lila, kong mülicho mah-o, kong yo mülicho mah-o, ihrü hila süsohnungba, Mosa, nü tuerüba-o. Mosa-nü Abüdongba te dangkhidangnangcho. Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa te nünü biba ja tsü, kihdila tsü khüpyochang. Mosa-nü yocho nyi khode kihdila ja tsü khüpyochacho. Kihdi anyüh kang changsa becho. Kihdinü longlüm khüdi Israelrüti nengdang lang khangthu bejecho hütsünü David-nü. Nengsekhi tsikadu thüre müya arüh asangla amokihdinü thingcho ko tro tsicho. Amokihdinü Israelrüti yudsirüti thingcho. Ako hiri nyitsarü nyüm kihdinü tro sheli becho, mümühachi becho-e, ako David-nü yo lile. Atsa arühnü nü tro tsinung, phamülingnü nü tro tsinung, nünü tusü yocho nyi khanglang, lümdanü alongrinü, asüba tsarünü nü tro tsinung, Nühnü tusü yuje la yakhanglang, Abüdongba Jisu Khrista-nü nührü tronung ere. Alongdi müli, Ijiprü sabai hitoi, alongdi müli amokiti, ta Tsingrangbarü thsayahiyanü Israelrüti khümchonü, hiba kihdi khu tsisohcho, ako Ijiprü sabaiti apüm kih la müling yo süsohchoba, ihsanü lede, adikehcho la yuchi lile. Amüi sanü tsati, Abüdongba Jisu Khrista nengdang amükohnung tusü mühle. Lede nengdang phamülingrü roh-i, ihrü kukhi, iya kangtu, tu hitoi. Chongcha linung, phamüling linung, thijüchonü ang. Atsanü jingba, phamülingnü jingba ko nühnü lümnung kohle, ta Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyanglang khangtu jünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü hiri phamüling apüm khyamüi bejünung. Nü khyang kukhang asi khangthu yoba jünung. Abüdongba Jisu Khrista rü kukhang asi la nü tsisohnung. Hiba tati asi la nü müta yo. Abüdongba Jisu Khrista te aro tsehnung. Abüdongba nengdang tusü amükohnung mühle. Abüdongba Jisu Khrista-nü trore, Abüdongba-nü langnüre, Abüdongba-nü müwajüre. Abüdongba Jisu Khrista chah tu yutsing. Abi yocho tu nying. Longlüm khüdi Abüdongba langla tsing. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tronung, nü langnünung. Amüi sanü tsati, Tsingrangba nengdang amükohnung lango lirü mah-o. Chongcha, phamüling, lümbanü, kukhi la, akang la, tuturü liro, hiri apüm Khrista kheh la biyojang. Müyingchere ko te yo, Abüdongba-nü abi bekhyah la, zanü nguchinung, abi bekhyah la Abüdongba-nü nührü tronung, nührü langnünung nyingcho lile. Khode ihsanü, anyüuba yangthsarü akhi thünye la khidhingnungnang, hila, bekhyah khüdu la, Israelrü yangdi, Samaria, Siriarünü, mükangdi ko, Israelrüti hütsüpoki yangse hose süsohnungba, khingchichoba yukheh adikehcho, lede ihsanü khire. Hiba adikehba tsü nyalirü. Arüh rorüh Siriarünü, Israelrüti yangse hose süsohnung yangdi mükangdi ko, bekhyah anyali, tsuyongnung apüm thüm arüh nyadi yacho, hütsü bekhyah, Israelrüti yola nyümüya, tsukhangrü kehrü, arüh mülungnü ibechoba yangdi milang arüh yangse hose pümko. Hiri müphirü kehrü nyümüyanü nyümong khüdu chodarü. Ihsa yangdi lang züdu nye tsuba yongba tu mülirü tsü hütsüla sü sünung tu. Hila püm nye ihsa sünung tu. Ihsa rorüh Siriarü yanglang wüko, arühnü kihkhang müli ihsa müpsehkhang hütsüla sohnung. Tangi ihsa müilango tusü, atsunung jükhang ihsa hütsü tsunung. Hütsüeko ihsa rorüh yang wünung, ako arüh müya, shemüsunü, Siriarü liba müdüm yang wüde. Arüh khode Siriarü liba müdüm chicho, süsü müli apüm khüpkhang tsipe. Tsang atsa kehparü, hi atsa chongparü. Tangi nyitsarü süsü mühle, arüh nyekarü. Arüh künyangtanü wünü, tsuba yongbati tsu yongnü. Arüh künyangta khu, ta arüh müyü chodarü. Ihsa müling tsuba tsü akükyama wüko ihsa nyitsarü te yonung. Ako wüko Israelrüti te sopo. Khode chürocho, yujenü, süsü mühle. Arüh kuthsi, Siriarü kuthsi apüm Israelrüti changta khyücho, yukheh ihsanü yuchi lile. Hiba nyümong, alongdi müliba suro Israelrüti, apüm rümtsangnungba, changkanungba lichoba, Abüdongba Tsingrangba-nü tsatsanü, Siriarü nangkula, Israelrü müphirü kehrü nyümüya tsehroba tsü, arüh müya tsehba yuaba tsü, ningki yua. Ro thsarü adrong, Israelrütinü aparü yucho nü konü. Israelrü khümchonungba, role ako Siriarü nangkula yuchisohcho. Arüh nyümüya du tsehyacho khali arüh müya tsehba tsü ningki yua roh-i, arorüh khyang yuchisohcho, arorüh ibe jücho, ako Israelrüti khyang ako jüchoba. Tsatsanü Abüdongba-nü nguchi amüla nguchinung ere. Abüdongba-nü la abi lile, abinü lüpcho kohcheh jünung. Abinü nü tronung, abinü nührü rükunung, atronung aringnung tusü mühle. Khode Luk 11 arüh 1 lanü khidhingnungnang hila. Chomila rünye khüdunü, yukharü yang wüko. Ih nyümnü khütang khürünü amütsa nguchiko, hütsüeko yanglilüm ih khyang yukhajang. Ih khyang yukhajang. Ihrü kala yukhajang ko yode. Hiba yukhabong tsü Tsingrangba mümüdherü, nyitsarü mütsa münyirü akang thsachonü. Se münyichong. Chomi larünü kihchiba tsü münyichong. Mülalingchong. Ta achangkala hiba yukhabongnü lümchehrocho. Ihnü hiba chomi la to nyümong mükhuro ite kihchi du kihchiba tsü. Ihnü münguchicheh khanglang hita du ro ih longmüzi du longmüzinung tsü pü chomi la to tsinü. Sürünü abükyü nyüm yacho, hütsü yukhajücho, abükyü khümchojücho, ihsanü Bible la tsitsa ngulile. Kihchi du kihching, yo du yong. Choda du choda. Abüdongba-nü tronung, abinü za lalingjünung. Abüdongba te kihchirü apüm, abinü tore, abinü müire. Ihsanü khode, ahi azengtacho yangkhi mülanungnang, nyangnyü khüdu, müto. Sabai langnürüti rokonü, hiba thezaba te, yangthsabanü, ade, chürongle, ako jail kulanü, thezaba tsünü chehcho. Thezaba tsü nyekarü, yangthsabanü ih mümüdhe, ih ayurü surola, ih arang yola lirüba, ko chanyang la tuepü yangthsabanü ih tsiro. Yangthsabanü nü rongle, he ko yocho nyinü. Yangthsaba, kulang züdurü, ako yangthsabanü, khode, abi mülang apüm thap yocho, Abüdongba Tsingrangba-nü, hita yore ko hiba thezabanü, khode, yangthsaba te alalingba jüchonang. Chünye tinü dikehba, Abüdongba nyitsarü jingringtrarü, hiba thezaba Josef hi, ihsa lila governor kangnung, ihsa lila minister kangnung. Nyümkeh jücho. Anyangnyü müto, ayurü surola linü wüchoba, anyizelang la governor kangchoba. Thongyingnü amülichi, müba mütsingsede amülichi müthehchehchoba. Anyangnyü müto, ayurü suro, anyizelang yangthsaba pümjila pümsohba. Tase tsü apalangnü müro, ta Abüdongba Tsingrangba-nü müthehchehcho. Abüdongba Tsingrangba-nü nü nengdang, nührü kukhi nengdang, nührü mülung nengdang, hütsü kyo nguchijünung. Nünü dusü yudsi khanglang, nünü dusü yochonyi khanglang, zanü dikehnung. Yudsing Abüdongba-nü nü khümchonung. Yudsing Abüdongba-nü langnünung. Abüdongba-nü nü tronung. Abüdongba-nü la abi lile. Tütütüring Abüdongba chah. Tring tringnü müreng. Abüdongba yochonying. Lüpcho tsü mümünüko tikehjünung-e. Amürarü suro apüm khyamüi pehjünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü akang, nührü kukhi, nührü mülung tronung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü müire. Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü nü tsüta apüm lalingjünung-e ko hiba yu khüdunü ihsa te changdare. Khüdunü yuchiko, yuchirüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng, dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümjejübong akohrü Jisu. Ihrü tunü müyudsirüba mahla, ihrü tunü nü chah müthingkehrüba mahla, nünü la lede ihrü tore, lede ihrü langnüre. Nünü bekhyah bechola lalingjüre. Amürarü suro apüm nünü khyamüi pehjüng, achomang Tsingrangnü nyüba müipi tsüta, nünü chihing, nünü laling, nünü müwajüng. Hiba yu yuchirü apüm nünü alaa biching, ako nguchi kangnü nguchinung nünü tronko rükong. Nguchiti thümirü za shotsinung, Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zelingba dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Uwa ihrü balo kuyang, müwate müwajüng, anyingchocho, khiyu atsa, tsü ihrünü müisohng.